Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavat em selam amare mangle pejgamberese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Avdive mangle phralalen te phenjalen, ka družina amen inšallah jekhe pejgamberea, nadinava ma deka delo taro romano umeti džanela le, ama istovremeno pakjava deka da dosta pobaro delo taro romano umeti na džanela olese. Avdive ka družina amen e pejgamberea palo anav Samuel alejhi selam. Oja, šukar šungjan. Lesoro anav tano Samuel alejhi selam, ili hebrejski tano narečime Išmail. Znači, na mislinela pe ko Ismail alejhi selam, o čhavo Ibrahimesoro, nego kerela pe lafi taro Samuel, ama hebrejsko vikinena le Išmail. Amen spomningjam neso puti deka o Musa alejhi selam ine le phral. Lesoro anav tano Haruni. O Samuel avela tari loza taro Haruni. Akava tano pobaro delo taro komentatorja, kote anena najpaše i loza lesiri. Znači, Samuelesoro loza potekninela taro Haruni alejhi selam, o phral e Musasoro. Međutim, soj tano karakteristično olestar? Amen vakergjam deka o Izraelcija ine len bare problemija, to jest našalge ki vojna, ko mariba keda marge pe poznato plemencar, sar so tano Gaza, o pleme taj Askalani. Adava narodo tari Gaza em taro Askalani, jekhe lafea vikinena pe Amaličani. Znači, keda ka spomnina neso puti o anav Amaličani, ka džanel pe deka kerela pe lafi taro akala stanovnikija. Amen vakergjam keda ola marge pe Izraelconcar, ko prethodno dersi kergjam lafi, deka ola porazinge, znači, porazinge e Izraelcon, em lelen lendar o ploče, to jest lele lendar o kovčeg taro Musa alejhi selam, kote andre ine o Tevrati. Palo adava desinela pe ko Izraelcija jekh bari nepravda, to jest olesar našalde veke. Na džanena so te keren pe. Sa potele em potele perena ine o Izraelcija. Pa jada maškar ola Izraelcija ine jekh džuvli, koja ine vakeri dovogende. Lakiri dova ko Allahi ine: Allah, te de ma vakeri murše maksime, kova vakeri ka ovel predvodniko e kale umetesoro, mislinela pe bašo Izraelce, pošto otkako našalge o ploče, znači, apsolutno niso bereket na ine veke upro lende. Znači, sar so spomningjam, koj maškar o Izraelce ine jekh džuvli koja ine dovogende, em lakiri dova ine ko Allahi, o Allah te del la maksimi, ama te del la murš maksimi. Kote vakeri ka lel le em ka čhivel le vakeri ko hrami, te sikljol o dini, te sikljol, te sikljovel o iskreno pakjabe upro Allahi subhanehu ve teala. Em agjaar te desinela pe da. O Allahi subhanehu ve teala šunela lakiri dova, em dela la murše maksime, em lesoro anav čhivela Samuel. Pokasno ovela alejhi selam ovela. Keda lelja, to jest keda lokhili, em keda hari barilo, lela le lesiri daj em dela le ko hrami te sikljol o dini, te sikljol i nauka. To jest o pakjabe, o iskreno pakjabe, o čisto pakjabe upro Allahi subhanehu ve teala. Em tegani lela le pod zatkrilo, lela le jekh svešteniko, lela le. Em adava svešteniko, znači, sikavela le sar so valjani o pakjabe taro Musa alejhi selam, o iskreno pakjabe, o čisto tevhidi, o čisto Tevrati, kova so ine ko lengiri godi zapamtime ili pak ko nesave spise zapišime da. Jekh dive, dodeka o Samuel alejhi selam sovela ine vakeri, ki ekvaš i rat šungja pe vakeri glaso. O Samuel but darandilo. Mislingja deka šaj lesoro učiteli vikinela le, rodela le. Pa obratinela pe pe učitelese lafencar: O tu mire učitele, dali vikingjan ma? Međutim, lesoro učiteli džangla, sumningja deka lestar nešto ka ovel. Ine le nesave znake, nesavo išareti, pa za da te na daravel e Samuele, pošto ine, te vakerav, ko terne berša, ka vakerela: Oja, oja, me vikingjum tu, vakeri. Pašo sov. Međutim, povtorno Samuel šunela em dujto da puti sar nekoj vikinela le, darala, pa palo adava šunela em o trito da puti sar nekoj vikinela le. O komentatorija vakerena deka adava ine o Džibril alejhi selam, kote angja lese haberi kaj so vakergja lese: O Samuel, o Allahi subhanehu ve teala odredingja tut te ove predvodniko, te ove verovesniko, to jest te ove pejgamberi. Em akana avela adava alejhi selam, o Allah te ovel oleja zadovolno. Em agjaar da o Samuel ovela maškaro piro umeti, maškaro Izraelcija, ovela, vakeri, pejgamberi. So desinela pe akana? Delo taro Izraelcija prifatinena le deka ov i tano verovesniko, pošto isi len iskustvo taro Musa alejhi selam. Isi len iskustvo taro Jošua, isi len taro Eliesa, znači, poznato lenge o pejgamberluko e kale Izraelconge. Pa agjaar da, vakeri, pakjandile upro Samuel alejhi selam. Ama jekh dive kidena pe o Izraelcija em džana, vakeri, ko Samuel molbaja. Vakerela: Ove Samuel, so na odberinea, vakeri, taro Allahi te rode te bičharel amenge nesavo iskreno vladeteli. Sose dikhea, vakeri, deka preperaja, vakeri, amare vojne, amare mariba nane le nisavo hairi veke, slabonaja, vakeri. Znači, mislinela pe sar ki fizičko snaga, mislinela pe sar ko bereket, ko odliliba hajbaja, pibaja, em slično. Znači, preperela, umeti preperela taro Izraelcija. Em rodena taro Samuel te odberini lenge nesavo vladeteli, kova ka ovel iskreno, pravedno, em kova ka anel šuže odluke, rešitelna odluke, ili te vakera te ovel sebepi bašo lengoro uštiba ko pre. Te ovel sebepi bašo lengoro bereket. Pa ušela o Samuel, alejhi selam, obratinela pe ko Allahi, em rodela taro Allah te bičhalel nesave manuše maškaro Izraelcija, kova ka ovel lenge šukar vladeteli, pravedno. Pa zabeležinela pe ko Kur'ani, deka o Allah subhanehu ve teala odberinela te ovel vladeteli jekh manuš maškaro lende palo anav Talut. Em agjaar da odberinena te ovel o Talut, te ovel vladeteli. Ako dikhaja i loza taro Taluti koj ine, i loza lesiri avela sa dži palal, dži ko čhavo taro Bendžamini. A o Bendžamini tano o potikno phral taro Jusufi. A o Jusufi tano em o Bendžamini tane o čhave taro Jakupi. O Jakupi tane o čhave taro Isako, Isako tane o čhave taro Ibrahimi. Dikhen deka sa vrtinela pe o pejgamberluko, sa vrtinela pe dži ko Ibrahimi alejhi selam. Agjaar da o istoritičarija, o mufeserija, o komentatorija taro Kur'ani vakerena deka o Taluti ine tari loza taro Bendžamini, taro lesoro potomstvo avela. Međutim, o Izraelcija, keda dikhle deka o Samuel vakergja deka o Taluti ka ovel lengoro vladeteli, ola nekako akava na mangle te prifatinen le. E dali so vakergje, pa ov i tano obično manuš sar amende, vakeri. Ov i tano, vakeri, čororo. Ov nane le nisavo barvalipa, soj ov te vladinel, vakeri, maškaro amende. Sose istorija zabeležinela deka o Taluti bavinela ine pe pajnea, to jest ingarela ine pajnja, em prerabotinela ine kože taro hajvanija, štavinela ine kože, ili te vakera, kerela ine postekije, kerela ine. I olenge ine akava hari neprifatljivo. Pa Allah subhanehu ve teala vakerela, za da te dokažini lenge deka ov i tano čačutnese odberime vladeteli, vakerela: Objavin, vakeri, o Samuel e Izraelconge, te umetese, koj ka ovel, vakeri, učo sar jekh štap, sar jekh kaš. Ine len ko adava vreme jekh kaš ine len. Koj ka ovel, vakeri, učo, vakeri, sar akava kaš, em kova kaš ka khandel, vakeri, keda ka dobližini pe dži leste manuš, vakeri, ov neka ovel tumenge, vakeri, vladeteli. Hem zabeležinela pe akana deka sa o murša taro Izraelce khedinge pe, em, vakeri, džana te merinen pe adale kašteja. Međutim, ni jekh Izraelco na ine odobor khav učo, sar so ine o Taluti. I keda ulo Taluti samo sar edinstveno, lela o Samuel, alejhi selam, avela dži leste em dobližinela dži ko jekh rogo taro kaš, em čačutnese počmingja, vakeri, te khanel, vakeri, sar ko misk. Pa lelja o Samuel, alejhi selam, em makhla le, vakeri, sar so maslinovo maslo makhla le. Em adaleja vakergja: O Taluti tumenge odberime tari strana e Allahesiri subhanehu ve teala, em ov, vakeri, ka ovel, vakeri, tumaro, to jest amaro vladeteli. Međutim, na samo so ovela vladeteli, nego o Allah subhanehu ve teala obekinela da deka ka podržini le ko borbe, em ka pomožini le em ko vlast. O znako, otkako ovela o Taluti vladeteli, sar nišani, znako, baši podrška taro strana e Allahesiri, so deka o Allah adava odberingja le, deka o Allah adava mangela ov te ovel, em deka o Allah podržinela le ko lesoro vlast, o Allah spomninela ko Kur'ani, vakeri: Em amen dingjam le, vakeri, znakija bašo lesoro vladetelstvo, znači znakija bašo vlast. Vakeri, ka anel tumenge, vakeri, o sanduko, o melekija taro Musa alejhi selam. Akava tano šužo akana. Amen spomningjam deka o sanduko našaldilo taro Ameličanija, o manuša so čorge len, so lele len ki borba. Ola i veke našalde. Niko ništo više lendar na džanela pe. E kana avela o Taluti, avela sar vladeteli, kova o Allahi odberinela le, em sar znako bašo lesoro vlast o Allahi obekinela lenge, deka ko lesoro vladevajne ka aven o sanduko, to jest o sanduko ka avel e Musasiro. A so isi andre? Andre tano o Tevrati. Ili sar so vakerena nesave komentatorja, delo taro Tevrati, taro ploče, kova lično Allahi subhanehu ve teala pišingja len e Musase alejhi selam. Em delo taro komentatorja vakerena deka ko adava kovčeg ine, znači, delo taro Tevrati, taro ploče, em plus ine adaja jekh dženetesiro hajbe, mana. Keda čitine istorija taro Musa alejhi selam, pre te khuven ko Jerusalim, ine bukhale, o Allahi subhanehu ve teala bičhalela lenge taro nebesija mana, znači vrsta taro hajbe, te han. Ola odavorka dosadinge pe, so odbinge više akija hrana. Odbinge, subhanallah. Rodinge te han purum, rodinge te han sir, rodinge te han nešto aver zelenčuk. Ama adava tani aver priča. Kobor god manuš te mangel nekako te skratonel o nasihatija, na uspinela pe, na uspinela. Sose esavko i barvalo akava ilmi. Isi le dovolno argumente, isi le dovolno bari istorija, proširime tane o tefsirija, proširime tane o komentatorija, isi amen pa hadise, isi amen ajete, isi amen israilijetija, pa agjaar da ovela but keribasa lafi, ali mora nekako te skratona za da ma te oven but bare o dersija. Keda spomningjum deka bašo nišani, bašo znakja, bašo lesoro vlast, ka anel pe o sanduko taro Musa alejhi selam. Ka anen le o melekija. Džanen so zabeležinela pe, akari interesno. Keda akala Ameličanija lele, vakeri, akava tano but interesno fakti. Keda lele, vakeri, o sanduko taro Musa alejhi selam, ola ingargje le, vakeri, ko pumaro gav. Em vakeri ko adava gafi ine len vakeri jekh svetilište kaj so ine len nesave kipija. Em vakeri o sanduko čhivena le vakeri telo pre vakeri taro kipija. Taj sarinto keda avena te molinen pe ko kipija, o sanduko uvek ine vakeri upro šero e kipesoro. Kergje jekh dive, kergje duj, kergje trin. Uvek čhivena ine o sanduko telo pre. Avena taj sarindno, celo sanduko tano upredero šero e kipesoro. I ola darandile, mislinge, Bog te znae so isi akana te. Em agjaar lele vakeri, napuštinge, izvini, znači napuštinge vakeri o hrami, kaj so ine lengere kipe, lele adava sanduko em ingargje le vakeri ko jekh gav. Međutim, ko adava gav keda ingargje le vakeri baro nasvalipa desingja pe. Pa agjaar da vakeri adala stanovnike taro adava gav naštine vakeri po šero te vazden taro nasvalipa, taro pharipa, taro nebereketi. Em ola mislinge deka adava tano nesavo prokletstvo. Pa zabeležinela pe deka lele le vakeri sar ki kočija, te vakera sar akala hajmaldžije so isi len nesi kolica, lele vakeri, phanle vakeri o sanduko vakeri ko adava sar kočija, em vakeri, čhivge vakeri duje gurumnen, em mukle len vakeri agjaar. Zabeležinena o komentatorija deka o melekija mainge kale gurumnen, sa dok na ale vakeri ko Izraelcija, em sa dok na ale vakeri anglo o vladeteli o Taluti. Subhanallah. Em keda dikhle o Izraelcija akava, ola phenge, čačutnese amen verujnaja ko tiro vladetelstvo. To jest deka tu ijan o pravilno vladari. Međutim, ko adava vreme, keda ine o Taluti, ine len istovremeno jekh neprijateli, da, kova ine ogromno vojska ine len. Ogromna vojska. I akana za da te odbraninen pe o Taluti adale vojskaja, znači, trebela te ikljoven ko mariba. Em agjaar da zabeležinela pe ki istorija, deka o Taluti kidingja negde okolu 80.000 vojnika. Znači, ine le 80.000 manuša vojnikija, kola spreminge pe te džan te maren pe e neprijatelea, a maškar ola neprijatelja ine jekh baro neprijateli, lesoro anav tano Džalut. Baš agjaar spomnime, Džalut. Učo, krupno, ogromno, znači strahovito manuš ine akala. So desinela pe akana? Dodeka kidingja o Taluti 80.000 manušen, em džana prema adala nevernikija te maren pe, o Allahi subhanehu ve teala iskušinela len. O, subhanallah. So iskušinela len? Keda ale dži ki jekh len, i len vikinela pe Jordan. Oja, i avdisutni len vikinela pe Jordan. Ama ko adava vreme o Jordan ine le jekh purano anav, kova vikinela pe Ešerija. Em keda avela o Taluti so 80.000 lugje, keda avela dži ki adaja len, obratinela pe o Taluti pire vojskake, pire narodose, vakerela: O Allahi zabraningja tumenge te pijen tari akaja len. O, la havle ve la kuvvete. Svako manuš kova ka pijel tari akaja len, ov mancar na sminela te borinel pe, nego šaj te irinel pese khere. A adala kola so nane te pijan, ola mancar vakeri ka džan vakeri ko maribe. So mislinena akana? Dali pile akala 80.000 manuša? Subhanallah. Zabeležimi tano ko komentator deka taro akala 80.000 manuša, 76.000 lugje pile. Subhanallah. Taro 80.000 manuša, 76.000 manušen na šunge Talute, em vakeri čhivge pumaro vas, em vakeri em pile. Samo 4.000 manuša na pile. Taro 80.000. Samo 4.000. Em akala 4.000 o komentatorja phenena deka akala ine o prava vernikja, o prava sledbenikja e kale vladetesoro palo anav Talut. Maškaro akala 4.000 vojnikja ine da jekh manuš. Lesoro anav tano Daud. Oja, lesoro anav tano Daud, a pokasno ka ovel alejhi selam. To jest, kerela pe lafi taro dat e Sulejmanesoro alejhi selam. Međutim, adava ko aver video ka kera lafi. Akana ka ačhova dži ko adava. Maškar akala 4000 manuša ine da, vakeri, jekh manuš palo anav Daud. So ine sebepi te avel len akava pejgamber, akava, ke izletinđam mange pejgamber, ali pokasno ovela pejgamber. So ine sebepi te avel ine ki akaja vojska? Šungja o Taluti keda dela ine kuraži pire vojskake, keda dela ine umuti pire vojskake. Em šungja o bećanje keda vakergja, koj ka mudarel e Džalute. Znači, taro neprijatelj adava učo, krupno, baro manuš, ogromno manuš. Znači, dušmani dušmanengoro. Darala pe ine les. Štom dikhena, znači, darana ine manuša lesta. Vakeri, koj ka mudarel e Džalute, hava so ovel, vakeri, ka dav me čha, vakeri, olese, em plus, vakeri, ka dav le, vakeri, počasno than, vakeri, ko miro carstvo. Em akava Dauti alejhi selam vakeri, me da ka priključinav ma oleja. Pazin akana so, akava tano interesno akana. Zabeležinen o mufeserije. Dodeka phirela ine o Dauti alejhi selam. A, palem izletinđam mange alejhi selam. Keda phirela ine o Dauti e Talutea, taj kale vojskaja, drumaldan šungja, vakeri, o Dauti sar jekh bar vikinela le. I vakerela lese: Daud, Daud, le ma, vakeri, man tuja. Amen, vakeri, ka mudara e Džalute. Allahu ekber. Amen ka mudara e Džalute. Tergjola deka ine trin bara, a jekh olendar kergja lafi. I o Daud alejhi selam lela akale trine baren em čhivela len ki tašna. Mora te napomenav deka o Daud ine le jekh sposobnost, ine but šukar ko džitke. Ama na mislinel pe ki klasično akija džitka, nego ko adava vreme ine adava sar čhive ki džitka pa vrtinea, em posle kada majinea, znači, tačno sar strela khuvela ine nesave predmeti ili nesave manuše. O Daud ine nadarime e kale, hajde vakera le agjaar te džitkaja ili majbaja, Allahu alem sar te izrazinav ma, ine but sposobno ki akaja buti. Em agjaar da, vakeri, keda obratinđa pe lese, vakeri, o bar, ov lelja da le trine baren em čhivgja len, vakeri, ki tašna. Resle, vakeri, dži ko vojno polje, kaj so ine karši, vakeri, o neprijateli, ko čelo e Džalutea, em makari ine, vakeri, o Taluti ine, em dži leste ine lesiri vojska taro 4000 manuša, maškar olende ine em o Dauti da. Normalno, ko adava vreme prvo rodela ine pe borba, dvoboj te kerel pe, i posle isto adava ačhola da em tradicija da ačhola ine, ko nesave mariba. Em akana predizvikinela pe koj ka marel pe Džalutea. Koj ka javinel pe? O Dauti. Vakerela: Me ka majinav, me, vakeri, ka marav ole. Keda dikhlja le o Džaluti, ov ine sitno ine, ine slabo, vakerela: Ka mudarav tu. Naš, vakeri, atha. Vakerela: Na, me ka marav ma, vakeri, tuja. Pa zabeležinela pe deka panda na počmingja o mariba. Lelja, vakeri, o Dauti akala trin bara, počmingja te vrtini len, te vrtini len, i keda ule, vakeri, ko jekh keda kidingje pe, vakeri, majingja upro leste. Em tačno, vakeri, gelo, vakeri, ko lesro šero, em pharagje lesro šero ko ekvaš. Subhanallah. Keda dikhle akala manuša deka o Dauti mudargja e Džalute, a o Džaluti ine lenge number one ine lenge, ate, broj eden ine lenge. Apsolutno, vakeri, predadingje i vojska, vakeri, em, vakeri, našaldile, to jest našle taro strane, našle. Koj sar džangja agjaar te razbegingje pe, znači. Ko asavko način, o Dauti alejhi selam, palem vakerava alejhi selam, osvojinela o kalbi e Talutesere čhija, ženinela pe lesere čhija, em dela le, vakeri, vlast. To jest, dela le počasno than ko carstvo. Međutim, o šejtani nane rahati. Nane rahati. Dikhlja deka o Taluti, deka o manuša but počinge te mangen, te počitujnen, te sajginen e Daute. But. Pa agjaar da pojavinela pe ko Taluti i ljubomora. So ka ačhivel les o šejtani akana ki godi? Sar te mudarel e Daute. Subhanallah. Sar te mudarel e Daute. Pa zabeležinela pe ko komentar to deka sekogaš koga bešela ine o Taluti pire sovetnikoncar, učime manušencar, uvek ka vakerel ine učime manuša, vakeri, sar ka mudare, vakeri, Daute, vakeri. Ov i tano amaro, vakeri, znači, dena ine le šuže sovetija. Ov tari adaja omraza so nijekh učitelji na podržinela ine lesiri ideja, ka naredinel ine stražarenge te mudaren ine e sovetnikon thaj e učitelen. La havle ve la kuvvete illa billah. Sa dok jekh dive na perela pišmani. Oje, zabeležinela pe ko tefsiri deka perela pišmani. Em rodela način za pokajuvanje. Em agjaar da raspučindoj, akava tano jekh taro poverodostojna verzije, dodeka avera tane hari poslabo, pa duri em šaj da hovavne tane, međutim sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela. Zabeležinela pe deka šungja baši jekh džuvli, koja ko adava vreme ine but pobožno maškaro Izraelcija. Em gelo Taluti, vakeri, olate i vakerela: Rodava, vakeri, pokajuvanje karšo Allahi, adaleja so, vakeri, mudargjum, vakeri, bute učime manušen. Zabeležinela pe deka akaja džuvli vakerela: Me, vakeri, ka molinav e Allahe, vakeri, te oprostinel tuke, ama ka dža da, vakeri, ka ingarav tu, vakeri, ko kaburi, vakeri, taro Jošua, alejhi selam. Amen džana koj tano Jošua. Kergjam dersi taro Jošua. Em zabeležinela pe, vakeri, keda gele, vakeri, dži ko grobo taro Jošua, alejhi selam, znači, akaja pobožno džuvli em o Taluti, deka o Jošua, alejhi selam, uštingja, vakeri, taro kaburi. Allahu ekber. Keda uštingja, vakeri, o Jošua, prvo so pučlja: O sudno dive li tano avdive? La havle ve la kuvvete illa billah. O sudno dive li tano avdive? Ka vakeren lese: Na. Nane o sudno dive, vakeri Jošua. Aljum sebepi o Taluti, vakeri, rodela, vakeri, pokajuvanje. Pa ka vakerel lese akana: A mukhlja li ov nekastar učime manuša ili sa e učime manušen mudargja? Vakeri: Mudargja, vakeri, sa. Ka vakerel lese o Jošua: Pokajuvanje isi le ko Allahi, adaleja so, vakeri, trebela te otkačini pe taro vlast. Znači, veke te na ovel vladeteli, em te ovel, vakeri, ko vojno polje, vakeri, prvo ko mariba kaj so isi. Em palem o Jošua alejhi selam perela ko kaburi. Kobor i verodostojno akaja verzija, vallahi, o Allah najšukar džanela. Međutim, taro ola verzije kola so zabeležinela pe, delo taro mufesiri vakerena deka akaja tani poverodostojno, za razlika za kala avera kola apsolutno niso vremensko na sovpadinena pe, Israilijete tane mešime, agjaar da mukaja Allahese najšukar, ov džanela. Međutim, čisto sar informacija te ovel amen nešto, tano dovolno. Em agjaar da zabeležinela pe deka o Taluti otkačinela pe taro vladetelstvo, nane više vladeteli, em kompletno vlast mukela le ko amaneti, em mukela le Daudese alejhi selam. Palem vakergjum alejhi selam. Oje, o Dauti alejhi selam pokasno ovela pejgamberi. O Allahi subhanehu ve teala odberinela le, em ov pokasno ovela em o dada taro Sulejmani alejhi selam. Međutim, zabeležinela pe deka o Taluti margja pe ko vojna polje, sa lesere 13 čhave preselinena, merena, em ov da preselinela sar borco ko vojno polje. A o vlast, ili te vakera o pejgamberluko, pokasno nasledinela le, znači, o Dauti alejhi selam. Agjaar da dži ko aver tema, znači, ka kerela pe taro Dauti, akana završingjam taro Samuel, završingjam taro Taluti, taro em, taro Džaluti da, em avaja nekako, avaja dži ko Davuti alejhi selam. Akana džanaja sar alo o Davuti alejhi selam ko carstvo. Molinava Allahe subhanehu ve teala lesere najšuže anavencar. Taro akava keriba lafi, taro Kur'ani, mešime, objasnibe, tefsireja, dela jekh šužo, te vakera sar paramis šunea, kova khuvela em ko kana, em ko kalbi. A u stvari celo vreme kerea lafi taro Kur'ani, taro hadisija, em taro tefsirija. Molinava Allah subhanehu ve teala te del tumen o najšukar sar ki dunja em ko ahiret, em te arakhel tumen taro svako bilačhipa. Sa kalbestar, esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.